To sabi Charen Newton la decoration sabole aha ase. To olop dur para bi dikhai dibo. So enika ase de, sob manu para sai na khushi paise koile comments, like dibi. Hello guys, welcome and welcome back to my another video. This is same Kong Langti once again, and right now I'm at Charen New Town. To decoration sabole ahisile, etu Crosswords Band laga. Sabo police bi ahi kena ase, aro caterers bi yate ase. Sabi. Etu. Sabi to sabole ahishe to apni khan ke dikhai dibo. To yate bhal para likhi na ase, JOY, Joy. Sabi. Sabi aro yate Santa Claus bi banai na ase. Sob manu ke good evening, and then he's my cousin brother. So I request all of you to please do like, share and subscribe to his channel. And then hodai skip na kuri kena sai di thakibi. Well, thank you so much, bro. To thik ase, sai thakibi na. Okay, okay. Aro etu ami la ki asile? Sabi. Eman moja para banai na ase, Charen New Town. Etu olta phale para dikhai dibo. Actually, it was written Joy, JOY, likhi na ase. Sabi. Thik etu bank osor te ase. To niche phale thik etu highway te etu enika banai na ase etu. Thik etu ki la tree ase, banyan tree naki? Etu la niche te enika. And then sabi, olop dur para dikhai dibo na. Church chuti hoi ase. Sabi aro thia la ghor osor te bi eman bhal para decorate kurina ase. To Christmas te enika kuribo lage.